Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büün bizdä studiyada bulunêr akademik Todur Zanet. Zaman hayır olsun, Todur, hem dä çok saa olun, ani bakmadan, ani yollandınız yola, döndünüz geeri katılmaa deyni Gagauziya gün-gündän programasına, çünkü lääzım büün annadalım Kasım yortusu için. Saa olun, bän sizä söleyecäm, ani bän buradan gittim Manastıra. Manastırda dooruldu benim keyfim. Karar aldım, ani lääzım gelmää dä başlamaa işinizi. Saygılı siiredicilär, hem dä paalı musaafirimiz, büünkü kölememizdä laf gidecek Kasım yortusu için. Nicä bileriz, her yıl kasım ayın 8-indä pravoslav hristiannarı Kasım halk yortusunu tutêrlar hem dä büük zeet çekän ayozlu Dmitriy Solunskiyi anêrlar. İlktän isteerim sölemää, şükür etmää Allaha, ani var nasıl sölemää, ani etiştik taa bir yıl, taa bir sıra Kasım gününä. Bu bir sevgili hem saygılı gagauzlarlan güz yortusuna. Bu gün Zanet aylesindä aylezdän bir büük yortu, büük sevinmelik, çünkü bu gün kurbanınız. Todur, söleseniz, nasıl bakêrsınız gagauzların adet yortusunu? Nedän çekeder gününüz? Şindi kurbanı, evin kurbanı, açan başladık da çaardık popazı, ani okusun evi. O sordu, te hepsi koyêr evin gününü, kurbanını. Bän dedim kasım. Kasım kardı kayıl oldu da bölä. Nicä çekedi, büük yortu, büük, bir dä benim mamun bobası Miti. Miti, o da sayılı. Biz toplanêrız aylecä, bir kavurmacık, dua, bölä şen. Şen bakêrız. Ama bän sayêrım, ani halizdän büük bir yortu, hem dä diil salt Dmitriylerin, ama hepsi insannar, zerä Dmitriylär kendi başına yaşamêêrlar, onnar aylelerindä, doorunda insannar var. Onun için hepsinä deyni büük sevinmelik. Bän ne kadar tutêrım aklımda, akademik Todur Zanet herzaman söleer, ani diil kayıl, ani bu iki yortu barabar bakılêrlar. Diiştirdiniz mi bakışınızı ya da hep ölä düşünersiniz, söleseniz? Yok nicä diiştirmää bakışı, o üzerä bu bir matematika işi. Matematika işi. Lääzım kabletmää onu, ani evellär yıl bölünärmiş ikiyä. Hederlez. Hederlez ayın 6-sı başlêêr yaz. Hederlez ayı düştü haliz Aygörgün gününä, onun için orada problema hiç yok. Ama herliim biz bakarsaydık evelki kalendara, yarım yıl, 6-sından yarım yıl geçtiynän düşer 7-sinä. 7 Kasım. Zerä Kasım yortusu bu diil sade bizim, deyni biz sayêrız, ani büük yortu, onun için beki laa çisto, ama Kasım bu o gün, açan kış başlêêr. Şindi bän herkerä söleerim, matematika işi. Yok nicä yarım yıl çeketsin 6-sında da, öbüncü yarım yıl atladıp 7-si geçsin, 8-indä başlasın. Onun için benim bakışım buna hiç diişmedi, diişmeyecektir. Bän küçükkän tutêrım aklımda, Kasımı bakardılar 7-sindä, açan olardı demonstraţiya. Kasım günü, demonstraţiya günü, 7 noyabrda. Belli ki düşmedii için kilise yortusuna, Ay Dmitriyä, 8-indä Ay Dmitriy bakêr. Kilise yavaşçık çekti üstünä dä bakêr, Kasım yortusu olarak bakêr Ay Dmitriy. Bän sayêrım, ani istärsä baksın, ama yannış matematika tarafından lääzım. Kasım, Kasım. Ay Dmitriy o ayırı bir yortu, büük bir yortu. O lääzım başka türlü bakılsın. Zerä kelim biz gidärseydik geeri, Kasım ayı, Kasım yortusu o sayılêr pagın. Pagın yortu. Pagın ona dener, ani hristiannıktan öncä yortular. Zerä Kasımda bakılardı insan yortuları, insan adetleri, kilise adetleri bakılmardı. Kurban kesmä. Kurban kesiler Kasımda. Kurban veriler, masalar kurulêr, kurban masaları kurulêr. Herliim biz kabledärseydik, ani kurban kesmäk gupagın, ozaman biz lääzım kabledelim, ani kurbanı klisenin aulu içindä yapêr o. Bunnar hepsi, ama bu büünkü gün, onnar o kadar karıştılar, ani diil lääzım ayırmaa, diil lääzım kabaatlı birini bulmaa. Hepsi baksın, kim isteer 7-sindä baksın, kim isteer 8-indä baksın, önemli diil. Ama benim bakışım hem dooru, hem bän erdä yazêrım, ani Hederlez 6-sıysa, Kasım 7-si. Hederlez olaydı 7-si, Kasım 8-i. Bu akademik Todur Zanettin bakışı. Bu gün gagauzlara söleer onun için, ani çobannar daadêrlar koyunnarı evin çorbacılarına hem dä ani kış yaklaşêr. Bakarak havaya, halizdän ölä dä var. Sanêrım, ani taa dooru akademiktän Todur Zanettän Kasım yortusunun peydalanması için hem dä nesoy adetlär bakılêrlar büün, kim o taa var nasıl açıklasın. Todur, açıklasınız halizdän bu günün adetlerini. Polina, şindi lääzım buna bakalım bölä. Biz yaşêêrız 21-ci üzyılda. 21-ci üzyılda insanın arasında kaldı sade, ani Kasımda Hederlezdä koyunnarı vererlär çobannara, Kasımda da alêrlar evä, pay ederlär. Evel Kasımda ödeşärmişlär çobannarlan. Para yokmuş, terekeylän, neylän annaşêr, ödeşerlär. Bir dä hemen annaşarmışlar, angı çobannan gelän yıla vereceklär hem kaça vereceklär. Bu annaşmalar yapêr. Bizä bu gün kaldı, zerä 21-ci üzyıl şindi. Ama halizdän Kasım bu yıl, siz dooru sölediniz, kışın başlangıcı. Kasımadan lääzımmış bütün bereketlär toplansın. Çiftçi isä, koyunnar gelsin çobannardan, hayvancı isä, tarlalar lääzım sürülsün, kışlıklar lääzım hazırlansın, hepsi turşular kurulsun, aul içindä hepsi işlär bitsin, kalsın sade te o işlär, ani hayvannarı beslemää, kuşları beslemää da bakmaa ev işlerinä. Karılar dokuyêr, örer, adamnar ustalêêr, adamnar alêr, taligaları düzerlär, tertipleri hazırlêêrlar ilkyaz. Ozaman diil ani beklärmişlär, gelecek ilkyaz da ozaman. Yok. Kışın, Kasımdan bu yana karılar ev, karı işlerinä bakêrlar, adamnar adam işlerinä bakêrlar. Hayvannarı beslemää, kürümää, hepsicii buna. Onun için bän Kasım yortusuna bakêrım nicä büük bir ömür kertii. Ömür kertii. Yazın yaşadık, işledik, terledik, ektik, biçtik, topladık. Bu bir kertik. İkinci kertik dä kışı geçirmää. Kışı geçirmää bizä şindi kolay. Tükendä hepsi var. Ama ozaman Kasımadan lääzımmış hepsi olsun içerdä, dedim ya. Turşuları da kurulu, kim pastırma yapmış, bir dä Kasımda yapılarmış esap. Ne kadar bereket aldık, deyecez, buudayı söleyim. O buudayı bölerlär. Te bu kadar tohumluk brakêrız. Te bu kadar un yapêrız. Te bu kadar satêrız. Satacez. Sattık. Bu sattıımızlan ne yapacez? Ne lääzım? Aha, bunun ayakkabı yok. Bunun bilmäm nesi yok. Lääzım eni kazma almaa, lääzım pulu düzmää, lääzım onu, bunu, bunu yapmaa. Da insan kantırlarmış. Da te bu Kasım dediimiz te bu te. Diil salt kurban, kurbannar da kesiler. Kasımda kurbannar ilkyazın küü kurbanı nicä yapılarmış, şindi yapılmêêr. Deyecez bir tosunu, bir erkek danayı baalarmışlar bir ip, da kolvedärmişlär küü içinä. Deermişlär, bu kurbannık. Da o hepsi küüdä biler, ani bu tosun, bu dana, bu acık o kurbannık. Hepsi ona saygı. Sora Kasıma etiştiynän onu küü kurbanı için keser. Pay ederlär. Ama bölä adetmiş. Hem dä diil nicä şindi hepsicii içerlerindä yapêr. O zaman bütün sokakta kurban kurulêr, masalar bütün sokaa kurulêr. Hepsi insannar çaarılêr. Zerä hepsi bilä bir türlü bir aylä. Sade bizim aylä diil. Gagauziyada boşuna diil, deer. Sän taa günü görmedin, deer, komşunun üzünü görersin. Komşu önemli. Komşu önemli olduğu için bu kurbannar da hepsi komşularlan bilä. Te bu Kasım. Hazırlanmak, kışa girmäk ve eni kuvetlän Hederlezä, ilkyaza etişmäk. Saa olun, bölä derindän annattınız. Nesoy rolü Kasım yortusu gagauz halkın kultura zenginniindä, varlıında oynêêr? Şindi bakın, pek gözäl ve hem incä bir soruş. Kasımda işlär bitti. Yazın hiçbir insan horuya gitmeer. Hepsi kırda iş başında. Kasımda başlêêrlar horular gezmäk, tanışmak, istemäk, düünneri hazırlamak. Düünneri hazırlamak var. Varsa bütün adetleri lääzım kullanmaa. Kasım, büünkü termini kullanarsaydık, bir akkumulyator. Bütün adetleri toplêêr Hederlezdän bu yana içinä. Kızlara çeyiz hazırlanêr, varsa düün, hayvannar beslenir. Düün olacek ya, deyincä şindi gittin aldın. Hepsi hazırlanêr, hazırlanêr, hazırlanêr. Kasım geldi, Kasımdan ötää açılêr bu kapular. Düün mü? Na sana çalgıcısı, na sana gözäl giimlär, na sana kızların donaklı leftlär, hepsicii gezmäk, göstermäk. Bu, dedim ya, kulturanın seli, bölä deyim, seli. Çocuklarda yan kalpak, hepsicii bölä giderlär, horuya bakêrlar. Te mamu annadı, şindi geldi. Gündä dä gidärdik horuya, 5-10 kız çevirärdik. Ya da çocuk çevirärdik. Deyincä şindi любовь, любовь yok. Bakardılar, ayrardılar. Adet dedi ne? Kız nasıl giimli? Kıvrak mı? Saçı nasıl? Kızı var nicä giidirmää gözäl dä, boyamaa da, ama açan onda hiç kıvraklıı yok, hiç kırnaklıı yok. Bu belli. Sän seçersin, var deersin ondan. Mamu deer, çocuklar deer, arifti deer, alardık kızı deer, başlardılar etmää. Kız bişey bilmäzsä, belli, ani zor olacek yaşamaa. Bir dä adetä görä horuda babucuklar oturêr. İş bitti. İş bitti. Bakêrlar. Kim kimä bakêr, nasıl bakêr, nicä bakêr. Sora deer, çocuum, te o kızı alabilirsin. Bunu alma. Bunun tamazlıı bozuk, soyu bozuk. Bölä. Kasım gagauz kulturasının seli. Tekrar söleyim. Nesoy adetlär, rituallar, angıları baalı Kasım yortusunnan, sayılêrlar taa önemli? En önemli sayılêr kurbannar. En önemli sayılêr, sayılardı. Tekrar söleyim, kurbannar ozaman büük, şindi ondan kaarä büüklerä saygı, bir, hem dä saadıç kresniţaya saygı. Bunnar en büük. Öbürlär ufak. Sora kışa girdilär dä, başlêêr sirdenkalar, pirdenkalar, bilmäm nelär. Kış basêr, onnar oraya. Ama en önemli bunnar deyim. Kurban hem dä saygı kresniţaya, saadıça. Todur, söleseniz, nicä vakıtlan diişti Kasım yortunun bakılması? Korundular mı hepsi bu adetlär ya da peydalandılar nesoysa eni elementlär? Polina, biz yaşêêrız 21-ci üzyılda, dünnä diişti. Dünnä diişti. Bir evelki adet korunsun deyni, o adetin lääzım altyapısı olsun. Altyapısı yok. Şindi çoyu koyun da tutmêêr. Ya da tutarsa da vermeer çobana, zerä kurtarmêêr. O üzerä adetlär korunmadı, ama kaldı, deyecäm ölä, nicä simvol. Te bän gittim uşak başçasında, buluştum Hoca Nasreddin uşak başçasında, Kasım için yaptılar bir sıra. Küçücük uşaklar. Saa olsunnar terbiyecilär, ani o uşaklara annadêrlar Kasımı. O uşak annamêêr nasıl o Kasım. Ama biler, ani turşu, ani oyuncaklar var, ani sıralar var. Bunnar. İnsan şindi onu bakêr sadecä adet olarak, başka bir şey. Ne soy yortunun simvollarını siz sayêrsınız baş simvollarını hem dä neçin onnar söleerlär? Şindi bän sizä söleyecäm taa bir iş. Biz Kasımı bakêrız büünkü kalendara. Unutmayın, ani o kalendar 13 gün geeri. Herliim biz, belli ki hep sayêr, ani Kasımın simvolu, nicä dä herlerimizin koyunnar, koç. Bän bilmeerim, var nicä ölä sölemää, yok mu, ama Kasımdan sora hemen canavar yortuları çekeder. Annêêrsınız mı? Onun için bän sayêrım, ani o simvolu yok, ama Kasımın simvolu canavar var nicä olsun, Kasımdan sora canavar bizim bayraamızda. Bölä. Ne soy aaraştırmaları Kasım temasına görä siz, nicä akademik, geçirdiniz ya da plannêêrsınız geçirmää? Bän sayêrım, ani en gözäl bir iş, ani bän yaptım, bän çıkardım bir dokumental kino "Gagauz adetleri". Eri sölemää, ani te Caltaydan Evdokiya Petkoviç, o gagauz dilindä, gagauz adetlerindä üüredici insan, üürediciydi. Da o uşaklarlan hazırladı hepsi bizim adetleri, Kasıma da görä. Da bän çıkardım onnarı da, onnar kaldı plönkada, kaldı kinoda. Başka nasıl aaraştırdım, bän şükür ederim, ani etiştirdim yaşlı adamnarı taa, deyecez, 80 yıllarında, 90 yıllarında da onnardan yazdım ki onnara ne bir fikir verdi, ani böläydi, böläydi. Ama şindi yok ne aaraştırmaa, yok neredä aaraştırmaa. Bän şükür ederim, eri gelmişkän şükür ederim kultura zaametçilerinä, üüredicilerä, ani yapêrlar, nesä Kasımnan ilgili yapêrlar şkolalarda, meydannarda, beki kultura evlerindä, bölä. Ama ani yaşasın Kasım, nicä düşer Kasım, yaşamêêr. Gagauzlar geniştän bakêrlar bu yortuyu her yıl. Kendimiz bileriz, ani türlü yarışmalar, festivallär, konţertlär geçerlär üüsek uurda, nereyi toplanêr bütünnä bizim gagauz halkımız. Siz, nicä akademik, ne isteersiniz ki, ne bizim genç olannar annasınnar Kasım yortusunun din hem dä kultura maanalarından? Şindi bän sayêrım ölä, ani bizi ayakta tutêr iki iş. Gagauzluumuz, gagauzluumuz. İkinci işi sölemää deyni biz lääzım annayalım, nedän bitişer bu gagauzluk. Uşaklıktan ayleyä, ayledä büümäk, ayleyä saygı, anaya-bobaya saygı, kultura adetleri, kultura sıraları, folklor, hepsicii bölä söleyeriz. Bu gagauzluk. İkinci dä bizi gagauz hem gagauz yapan dinimiz var. Dinimiz. O ikinci, deyecez direkt, ani bizi tutêr ayak üstündä büün, bölä deyelim. Onun için eni gençlär lääzım bilsinnär iki iş. Gagauzluktan kopmasınnar, te bu söledim ya, nasıl gagauz. İkinci dä dinindän atılmasınnar. Bän gördüm insannarı, ani, bän bilmeerim ne iş için, ama hem gagauzluktan atıldılar, hem dinini diiştirdilär. Şindi geldilär dä deer, o, biz gagauzuz, biz, sän diilsin gagauz. Sän diilsin gagauz, sän hepsindän atıldın. Onun için gençlär bu iki direktän atılmasınnar. Tamam, gelecää soruşum baalı dinnän, Todur, yakışarsa açıklayım onu da. Çok zeet çekän ayozlu Dmitriyin yaşaması pek meraklıydı. Angısı kendisini çetin tuttu bitkiyädän, kırılmadı, ilerletti hristiannıı, korudu bizim inanımızı. Sizdän, nicä akademiktän, istedim annamaa, ne bu inan sizin bakışınıza görä? İnan mı? İnan senin içindä bir direk. O seni tutêr ayakta. İnan yoksa da sän Bel kemiin yok. Bel kemii deyim. İnan o bel kemik. Annêêrsın? İnan olmayana ona kemiksiz. Ona bükülä, kırılêr ölä. Adamın açan inanı var ya, o biler ne için direnmää, hem ne onu tutêr ayakta. Bel kemik. Var mı nasıl büünkü günnär inansız yaşamaa? Yaşêêrlar. Yaşêêrlar. Ama bän sizä öbür soruş, sizin soruşa bir soruş soracam. O inansızların yaşaması o yaşamak mı? Diil. Boşuna yaşamak. Boşuna. Çünkü inan o insannıkta, inan o evdä, inan o klisedä, inan o göktä Bobada, inan hepsi, ne seni insan yapêr. A sendä o yoksa kimsin sän? Hayvansın. Benim mamunun en sevdii lafı var, deer, to, deer, öküz dä, deer, ii. İyip yatêr da hazır. Bir şey sölemää istämeer. Elbetki, inansız bu yaşamak hiç görünmeer, görünmeer. Önemli taa bir iş, inanı kim insan arasına verer? O da var. Zerä bän görerim başka işlerdä. İnanın adından, din adından var kişilär, ani sade kendileri dinä hizmet ederiz deer, ama kendi cebini düşüner. Bu da var. Ve o dışarıdan insan görer, deer, ya, deer, buna bän gitmeyecäm. Gitmeyecäm. Zerä görer. Orada da lääzım olsun ki o insannar, kimin bel kemii var. Esaplı insannar. Ani halizdän, nicä deerdi Ayboba Çakir, hakikattan Allaha hizmet eder. Hakikattan Allaha hizmet ettiynän, o hakikattan kendi halkına da hizmet eder. Kendi halkı dediynän bän demeerim sade gagauzlar. Hepsi, kim geler kliseyä, o sayılêr halk, kendi halk. Allah hepsini görer, hem dä herbir insan lääzım olacek cuvap etsin kendi günahları için Allahın önündä. Ama çünkü Kasım günündä, Ayozlu Dmitriy Solunskiynin anma günündä herbir ortodoks klisedä çekederlär yortulu dualar. Siz dä programanın sonunda var nasıl kutlayasınız hepsi Dmitriyleri, kim o taşıyêr bu paalı, sevgili hem dä çok zeet çekän Dmitriy Solunskiy hem dä hep ölä Kasım yortusunu. Diil ani sade Dmitriy, bän isteerim hepsi insannarı kutlamaa. Ayozlu gün, bu Dmitriylerin, deyecez, vaatizlik günü. Ama biz hepsimiz insanız. Hem herkez lääzım kullanalım o kolaylıı, hem varsa nicä almaa, hem kutlamaa, biri-birimizi kutlayalım. Ay Dmitriyleri dä kutlayalım. Ay Dmitriylär büün Aldamaçta, zerä onnarın günü. Ama bän sayêrım, ani hepsi insan olannarı bän büün kutlêêrım. Kasımımız kutluca olsun, Ay Dmitriy günümüz kutluca olsun. Hem şükür ederim Göktä Bobaya, ani büün varız, hem izin olursa var olacez. Çok saa olun, Todur, ani buldunuz vakıt da geldiniz, açıkladınız büün Kasım yortusunun adetlerini, istoriyasını. Saa olun siz. Biz dä, Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarı, kutlêêrız hepsi Dmitriyleri, Dimaları, Mitileri. Allah versin usluluk dünnedä, kaavi saalık, dayanmak, sabırlık. Ayozlu büük zeet çekän Dmitriy Solunskiynin kaavi inanı Kurtarıcıya etişsin hepsinin üreklerinä da yımşatsın biraz makar ki hepsimizin üreklerimizi. Saygılı siiredicilär, te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Gagauziya gün-gündä programasını. Kalın saalıcaklan, ii başarılar sizä gelän kolvermelerinizdä.